Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Kunantaj kay paqarimuypi taripakunchis pichus kashan uj comunaria jaqay comunidad allin paqarimuy kachun. Mayqen kashan sutiyki? Noqa kani Pasupaytamanta Prudencia Limachi. Prudencia Limachi. Chanta doña Prudencia kay unaymanta kawsayninchis imaynataj kaj karqa unay watasmanta? Unay watasmantaqa wawa kayniymantapacha noqaqa campollapipuni kawsakurqani, mana escuelamanpis yaykurqanichu. Mamallaywanpuni kakurqani chay jina campo ruwanastata kay iñu p'acha ruwaykunastata yacharqani. Ya. Chanta imaynatá ruwankichis chay iñu p'achasta, imamantataq ruwakun? Primerotaqa oveja rutuyku, chaymantaqa mayllayku, phushkayku, teñiyku, k'antiyku, telayku, awayku. Ya. Chanta kunan awashanki awasankupuni comuni Pasupaytapi niñachu? Ari kunan pero kunan kay qhipa wiñayqa manaña yachankuñachu ajina ni kay iñu p'acha ruwaytaqa manaña munankuñachu paykuna kay qhipa wiñayqa manaña chayta costumbrankuñachu kay yanpaj wiñayllaña chay cosastaqa ruwayku. Ya. Chantapis kashallankupunichu p'achita chay iñu p'achitawan vistisqa comunidadniykipi rikusqaykiwan jina? Karinkuraj manaña pero jayinpuniñachu kanku, karinku kariyta iskay jinallaña, manaña ancha kay unay tatitos kaj kanku, unay mamitas kaj kanku, chay ropata manaña chinkachipuyta munapushanku. Ya, chantapis k'achitu kay culturanchis, eh? Ari, ya, ujinata. Ujinata. Ari. Ya. Y chanta uj kama ima tiempopi awakun doña? Según atisqanchisman kamapis ruwakun, seguromanta ruwaspaqa ratollacha ruwasunman, mana seguromanta ruwaspa awis awis ruwakuspaqa allinmanta ruwakunchis imatapis. Ya. Qan yachanki nata kay kamasmantaqa llaqtapis yachankichu wawariyta nikichu? Yachajpuni kani joven kayniypipis ashtakunatampis ruwakushallanipuni. Ah, ya, ruwashankipuni. Kan ovejitasniyki? Kan ovejasniyuq ropa ashkita kanku mana uchikitachu. Chayta michimunki chay? Riyarita ovejapi kani mana chay jinapiqa imatapis wasipiqa ruwakuy atikunñachu. Wawas kajtinqa wawas kacharpaspaqa wasipi ruwantanchista ruwakunchis, mana wawas kajtinqa manaña atikunñachu mamawan tatallawanña wasipi kakunchis. Ya. Chantapis kay ovejitasniykita ima horasta michimunki Lomana? Ovejitayta once y media, doce qaylla kacharikuni chaykamaqa animalcitos kallankutaj wasipi chaykunasman qarana kashan, en fin, ay tiempito kajtinqa awispa ratolla imatapis narpaspaqa awarikunchikpunita uj ratollatapis. Ari, chantapis kay kay mikhunitasmanta ima ruwakoj kaj? Ari, kay trigota, trigo poqochikunchis, chaymanta trigo lawita, papita, kunan jina angolinito, lacayacito, avita chaykunaqa. Chaywanpunichá kawsakun. Chaywanpuni unayqa mamasqa kawsakuna kaj, unayqa mamasqa chaywan uywakuwaj kanchik. Mamichá kajchu fideo arroz? Ay, may awsito hatunriya chayamushan rirquy fideo arroz rantirqani chayriya mikhurqunanchis, chayllata mamakunaqa yachachkanku unayqa mana riaruqa yachajchu kanchis mikhuytaqa. Ya, doña. Mayqen kachayqa sutiyki? Noqa Prudencia Limachi kani. Comunidad? Comunidad Pasupayta. Pasupayta. Hatun napaykuy kachun, entonces tal vez atinki napaykuriyta Pasupayta. Uj hatun napaykuy kachun Pasupayta comunidadman enteroman noqa Pasupaytapi kajkunaman uj hatun napaykuy chayachini. Pachi. Uyarisun.